Bismillahirrahmanirrahim. Bânnya', non, orèng siap aberri' ketika dia sedang berkecukupan. Tapi tidak banyak orang yang mau peduli tatkala dia berada dalam kekurangan. Kita harus mampu merubah mindset kita. Mon kaulâ bân ajunan ketika memberi, kita anggap yang akan diuntungkan orang lain, ta' semangat kaulâ bân. Tapi ketika kita yakin bahwa tatkala kaulâ ajunan memberi, yang diuntungkan bukan orang lain, tetapi diri kita sendiri, maka ta' toman berrâ', ta' toman sella', ta' toman sompek, ta' toman ropek ketika kaulâ bân panjhennengngan harus berbagi dengan orang lain. "Man jaa bil hasanati falahu asyru amsaliha." Orèng mon ngalakonè sèttong kabhâghusân, 10 kali lipatnya pasti akan ditambah. Tapi jangan dibayangkan kaulâ bân sampèyan kaulâ ghânèka asadhâka 100, sorè ollè 1 juta. Mon langsung nga' nèka, macet dhunnya nèka. Tadâ' rèng kenceng alako neng è Sumenep. Pasar notop kabbhi. Sè andi' pasar tadâ' sè alako. Arapa? Ghu-lagghu asadhâka 10 juta, lem-malem ollè 100 juta. Iyâ, mon nga' ghânèka carana macet. Tapè 10 kalèna tidak harus berupa yang sama. Bisa jalan kaangghuy dapat pada rezeki berikutnya yang digampangkan, bisa kita dihindarkan dari bala musibah yang seandainya tidak karena perlindungan itu, nilainya akan jauh lebih besar yang harus kehilangan dari diri kita. Dan setiap mengeluarkan, jangan pernah kita ragu bahwa tidak ada satu pun yang kita berikan kecuali akan diganti yang jauh lebih besar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Mendahulukan kepentingan yang lain walaupun abâ'na nèka bâdâ kebutuhan. "Man 'amila shalihan min dzakarin wa unsa falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Barang siapa yang beramal soleh, laki-laki dan perempuan, dan dia dalam keadaan beriman, maka yakinlah Allah akan memberikan kehidupan yang baik. Kehidupan yang baik itu tidak lain cirina mon bhuto bâdâ. Korang kompak, mon bhuto, mon ghi' tadâ', berarti kita ketika terjadi hal yang tidak diinginkan. Kaulâ bân sampèyan èsakè'è orèng, kaulâ bân sampèyan èdhâlimè orèng, kaulâ bân sampèyan èkoca'è orèng, kaulâ bân sampèyan èhina orèng. Pegghel napa ta' pegghel? Wajar mon kaulâ sampèyan pegghel, itu manusia. Tapè bilâ pegghel sareng kaulâ bân panjhennengngan èsempen è dhâlem atè, jhâ' pakalowar ka mowa, jhâ' pakalowar ka lèsan, jhâ' pakalowar ka tanang, maka itu akan indah karena tidak ada efek yang jelek yang akan lahir dari sikap dan perbuatan. Malah Rasulullah mengangkat tangan dengan berdoa, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikanlah petunjuk kepada kaumku, mereka berbuat seperti itu karena mereka tidak tahu. Artèna napa? Perjuangan menegakkan kebenaran è tengnga-tengnga masyarakat. Jadi pengurus takmir masjid, ta' kèra lopot dâri orèng sè senneng bân orèng sè ta' senneng. Mon sè ta' senneng makè dâremma iyâ la makbul. Ta' kèra ghun nemmo bhendher. Yang terakhir, mon bisa polè membalas kejelekan orang lain dengan kebaikan. Mon bâdâ orèng ngoca'è kaulâ sampèyan, jhâ' angghep orèng nèka ngoca'è. Orang itu bukan mencaci saya, bukan memaki saya, tetapi membantu saya menemukan kekurangan dan kejelekan saya. Karena manusia sangat sulit mencari kejelekan diri sendiri, sangat mudah mencari kesalahan orang lain. Yang dikehendaki oleh Allah menjadi orang baik, Allah akan tampakkan kekurangannya, yang dari situ ia bisa melakukan perbaikan. Dhâddhi kaulâ sampèyan mon èkoca'è ta' pegghel, tapè kaulâ sampèyan aromasa parotangan, karena barokana bâdâ rèng ngoca'è, kita tahu kalau kita ini masih jauh daripada kesempurnaan, masih penuh kalabân kejubâ'ân bân kesalahan, maka tidak ada jeleknya orang yang selalu berusaha untuk memperbaiki dan memperbaiki. Inilah calon-calon penghuni surga yang akan bersama dengan Rasulullah dan akhlak-akhlak tadi ka'dinto ditampilkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi atamma alaina ni'mah bidhuhuri sayyidil ummah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad ibni Abdillah Shahibis syafa'ah, fihi lana qudwatun hasanah. Wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'a sunnatahu wa jama'atah min yaumina hadza ila yaumin nahdah. Amma ba'd, yang sangat saya hormati dan saya muliakan para alim ulama, para tokoh masyarakat, para sepuh, para pejabat pemerintah, khususnya jajaran pengurus Yayasan Al-Kautsar, pengurus Takmir Masjid Al-Kautsar, Bapak Lurah, nggih. Oh, Kepala Desa, bânnè kelurahan, kata. Kepala Desa Pamulokan. Alhamdulillah, beliau juga hadir di tengah-tengah kita yang sangat saya hormati. Panitia penyelenggara, jajaran pengurus dan takmir Masjid Al-Kautsar, semua hadirin hadirat, mustami'in, mustami'at, moghâ'â selalu dirahmati, diberkati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madhurâ napa Jhâbâ? Tèpak bâdâ ghulâna, tapakpak padâ Madhurâna. Madhurâ, ghi? Kan polana mon parumahan kan por-campor. Bâdâ sè asalla Dayak, bâdâ. Bâdâ sè asalla Bugis, bâdâ. Nah, kan ampo'-tompo' mon parumahan makè bâdâ è Madhurâ. Ghi pon Madhurâ, bâgi? Ator sakalangkong. Pojhi sokkor ngatorè ka ajunan Allah. Salawat bân salam moghâ tettep kaator dâ' Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sareng sadhâjâ kaluwarga, sahabat bân sadhâjâ ommatta sè salalu atoro' syariatèpon. Moghâ'â ghulâ panjhennengngan ghi' parèng kasempatan tapangghi nèngalè salèrana Rasulillah, ghu'-agghu' bâdâ sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Moghâ'â niyatan sè saè, hajat-hajat sè bhâghus, keinginan-keinginan yang baik dâri ghulâ bân panjhennengngan èkabullaghi sareng Allah. Allahumma. Allahumma. Sè adhâghâng bâdâ? Moghâ-moghâ hasèl barokah. Allahumma. Moghâ-moghâ dhâghângan laris. Allahumma. Sè berkarir di berbagai instansi, baik negeri maupun swasta, moghâ-moghâ èjâgâ, èraksa, èsalamettaghi, èpasukses karirra bâdâ è ka'dimma'a saos. Allahumma. Mon neng kotthangnga nèka sè atanè bâdâ kèya? Oh, bâdâ kèya? Moghâ-moghâ tanèna hasèl. Allahumma. Allahumma. Sè amajâng bâdâ? Bâdâ kèya? Oh, moghâ-moghâ bânnya' ollèna jhuko', jhâu dâri angin. Allahumma. Sè andi' otang bâdâ? Bânnya' rèng sè bâdâ tadi. Moghâ-moghâ dhuli kellar majâr, Allahumma. Mon ghi' ta' kellar majâr, moghâ-moghâ sè ngotangè ghi' kaloppaè ta' dhuli nagi. Lo ra ghi' duwâ'aghi jhâ' ghellâ'. Allahumma. Mon ètagi majâr nemmo otangan anyar. Allahumma. Mon kellar majâr sè èbâjâri majâr ta' ghellem. Allahumma. Sombhângaghi ka Masjid Al-Kautsar. Ah, ma' ta' patè bânnya' sè amin, bânnya'an sè cerrè'. Sè ghi' ta' akabin bâdâ? Bâdâ? Moghâ-moghâ mangghi jhudhuwân sè saè, Allahumma. Sè shalihin shalihat, Allahumma. Tapè sè ghi' akarep akabin. Mon sè pon ta' akarep, jhâ' noro' amin. Kaulâ toman pangajiân neng è Manding, abhâreng bân Jamsil. Nyamana kassa' nyamana jam'iyah silaturahim. Bisa 7.000 orang sampai 10.000 orang sè hadir. Bi' kaulâ èdu'aaghi, sè ta' kabin mandhâr kabin kabbhi, rammè sè amin-amin. Kalagghuwânna bâdâ panitia nelpon, gara-gara malem èdu'aaghi bân ajunan, abdhina sarè èlamar rèng tello'. Terros sampèyan jhughân. Terros dâ' remma, ghi' ta' ghellem. Bâ'na apa ma' ta' ghellem, pèyan? Ghellem dâ' remma, jhâ' la tadâ' nyeng-rennyeng sakalè. Aghânèka mon ghi' akarep, ghi. Mon ghi' ta' akarep, ta' osa amin, ghi. Ghi, sè pon akabin. Bâ' apa tuwân? Kabin polè, kok. Sè pon akabin, moghâ-moghâ kalowargana sakinah, Allahumma. Ana' potona shalihin shalihat, Allahumma. Sadhâjâ sè along-polong malem mangkèn, moghâ-moghâ apolonga jhughân ghu'-agghu' bâdâ sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma' sakonè' sè amin. Sè ta' amin èdu'aaghi entar apolong bân Mak Lampir. Terro ta' terro apolong bân Kanjeng Nabi? Apolong è kamma? Kèra-kèra maso' sowarghâ? Pamantepna, Allahumma. Aminna ngarodhu' kèng potongan bânnya' ta' patè ngennèng, rè. Mandhâr bâdâ sowarghâ kabbhi, Allahumma. Allahumma. È dâlem Al-Qur'an, para tarètan, sorat Ali Imran, ayat 133 sampè' 135. Èterrangngaghi ciri-cirina orang-orang yang bertakwa yang akan menjadi calon penghuni surga. Nèka kennèng ghâbây ghâmbhârân, kennèng ghâbây kaca, kennèng ghâbây pandum, ghâbây tel-nyettellaghi abâ', kèra-kèra kaulâ bân sampèyan napa la pantes dhâddhi calon penghuni surga, napa ghi' bellum? Mon harapannya èngghi. Tetapi ikhtiarnya bagaimana? Nyarè pandum, kadhi ponapa nyarè settelan? Sè ka'dinto sadhâjâna yang diurai nèka tidak lain adalah akhlak dan kepribadian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sè karna panèka kaulâ bân sampèyan è malem samangkèn amaulid. Kaulâ bân sampèyan amaulid nèka memang, para tarètan, di samping kaulâ bân ajunan terro kennal lebih jauh ka Rasulullah, mengenal kepribadian dan akhlaknya yang harus jadi cerminan dan contoh è dâlem kehidupan kaulâ bân panjhennengngan, pancèn tojjhuwân pertamana nèka idharul farah was surur, cokop nonjhu'aghi kabhunga'an bân kasennengngan atas dâtengnga rahmat sè èparèng sareng Allah, yang rahmat terbesar itu tidak lain adalah kelahiran Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nèka èdhâbuwâghi sareng Ghustè Allah, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatihi wa bidzalika falyafrahu." Surat Yunus ayat 57. Kabâlâ Muhammad, mon bâdâ fadl dâri Allah, bâdâ rahmat dâri Allah, hendaklah mereka aghembira. Kaulâ panjhennengngan èpakon asasenneng bilâ ollè rahmat, ollè fadl dâri Allah. Mon aghembira dâ' remma, rahmatta ètambâ, bhungana ètambâ, karena nyokorè ka nikmat bhâkal madâteng nikmat berikutnya. Moghâ-moghâ tambâ-tambâ terros rahmatta. Allahumma. Allahumma. Mangkana mon è Madhurâ nèka bâdâ rèng amolod sakadâr amè-rammè along-polong asarakalan, bâdâ sè lengkap bân dibâ' bân barzanji èmaos kabbhi, marè sanèka lobâr molè. Bâdâ ta' bâdâ? Lè-ngallè tempat dâri sèttong ka sèttongnga, bâdâ ta' bâdâ? Kadhâng-kadhâng mon teppa' molod agung kèng coma along-polong sapanèka, sakaom-sakaom, ghi napa èngghi? Bâdâ sè sampè' nyambelli sapè, bâdâ? Bânnya'. Tojjhuwânna napa? Kennèng ghâbây tompa'an ka sowarghâ. Bhâghus, mapan, karna ètoro'aghi kacintana ka Ghustè Kanjeng Nabi, terro manfaata neng è akhèrat. Sambelli sapè, ghâbây nonjhu'aghi bhunga ka Kanjeng Nabi. Moghâ-moghâ dhâddhi tompa'an. Allahumma. Jhâlânna padâ terro neng è sowarghâ bân Kanjeng Nabi. Bâdâ sè nyambelli embi', bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Ghi' bhuru dhâ'âr bân panitia kabbhi, èberri' satèya embi' jhâ' rajâ, mon ta' nyambelli ta' kèra cokop. Ta' napa, kennèng ghâbây tompa'an kèya. Kor saratta sè nompa' jhâ' rajâ. Mon sè nompa' lanjhâng rajâ pas nompa' embi', rempa' ghi' ta' kellar. Nembu sapè. Bâdâ ta' bâdâ ghânèka? Bâdâ sè karo nyambelli ajâm. Bâdâ. Nèka mon è adâ'na kaulâ nè, mon èabâsaghi dâri potongan, bânnya' sè ajâm nèka. Ta' napa dâ' remma, kennèng agghâ ka sowarghâ. Bâk santa' kèya abân pajhâlânna, agghâ ka sowarghâ. Kèng ma' ro-moro dâri budi padâ ajâm ta' dhuli dâpa' kaadâ'. Anapa? Teppa' ka lèmbher. Ètanya'aghi, "Ma' lèmbher bâ'na pajhâlâna? Ta' dhuli dâpa' ka sowarghâ. Arapa?" Ajâm poto. Anapa ma' bisa lèmbher? Omor 20 arè. Ajâm kampong ngènyong kaadâ'. Tapè ta' kala leppè' sè èpaddhu dissa' rowa. Oh, mon ajâm ghi' lèmbher, ya' bâdâ polè sè santa'an. Napa? Tellor. Bâdâ ta' bâdâ sè tellor? Ya, alhamdulillah, bâk osom. Napa polè neng è ka'iyâ neng sekitar Al-Kautsar. Neng-sennengnga tellor. Coba bukka' kabbhi ghânèka, nya'-bânnya'an tellor. Tapè ta' napa makè tellor, dâpa' ka sowarghâ, ghâbây napa? Ghâbây glindingan. Kèng sènga' mè' tapalèsèt. Mon pas tapalèsèt, tellor malolo sè maso' ka sowarghâ, orèng acècèr bâdâ neng Sumenep. Bâdâ kèya sè nyambelli tellor, arapa? Aghâlibek, aghâlibek, aghâlibek. Ma' ta' ajhâlân tellorra, èsèbâ' duwâ'. Akèsek ta' ajhâlân sakalè, la ta' omes sèng la pera' dâpa' ètèmbhâk bân malaèkat ngantol bi' ra'-pèra'anna, car-kalacèr tellor kèya. Ta' napa, noduwaghi bhunga, moghâ-moghâ madâpa' kabbhi ka sowarghâ. Allahumma. Allahumma. Ini ekspresi kegembiraan, tapè sè ta' kala pentingnga dâri panèka, tatkala kaulâ bân ajunan amaulid, ingin kenal lebih jauh siapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena nèka pembuktian kecintaan kaulâ ajunan ka Kanjeng Nabi tidak lain sejauh mana kita bisa nyocokaghi ghuli bân tèngkana abâ' sareng Kanjeng Nabi. Menyesuaikan ghuli bân tèngkana abâ' sareng Kanjeng Nabi. Maka semakin banyak kaulâ ajunan onèng potret kehidupan Rasulullah, maka bisa semakin dekat perbuatan kita dengan Rasulullah. Semakin dekat perbuatan kita dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sajân besar peluang kaulâ bân ajunan èpapolong bân Kanjeng Nabi karena cinta kita terbukti. Mangkana Sayyidah Aisyah nèka ketika èparèksanè sareng Sayyidina Hisam, "Kaifa kana khuluqu Rasulillah?" Kadhi napa akhlakka Rasulullah? Jawaban Sayyidah Aisyah, "Kana khuluquhul Qur'an." Akhlakka Kanjeng Nabi nèka adalah Al-Qur'an. Mangkana sè kaulâ mator sakonè' nèka, marè panèka para tarètan. Jadikan sebagai ibarat, jadikan sebagai kaca, jadikan sebagai pantung, jadikan sebagai tolak ukur, ghâbây nyettel kaulâ bân panjhennengngan dhibi', cok-nyocokaghi napa pon potongan sowarghâ pantes ka abâ'na panten. Ketika belum, ayo kita bersama-sama dengan peringatan momentum Maulid, terus nyocokaghi, terus nyocokaghi, terus nyocokaghi. Insya Allah, mon nèka kalako, sadhâjâna bhâkal apolong bân Kanjeng Nabi è sowarghâna Allah. Allahumma. Ponapa cirina para tarètan? Nèka koro-koro. Nomer sèttong. الذين ينفقون في السراء والضراء. Masa patè kompak sè ajâwâb. Korang nyaman sè maca. Mbak coba nga' anèka tao juara qiraat, yu. Ta' tanggung, sa-RT. Peserta tello' sè duwâ' ta' dâteng. Orèng ngajhi nè mon karo sè è attas, sè ajeng-ghâlujeng, mon sè bâbâ lèca', saè ta' saè? Saè ta' saè? Sabâli ko sè bâbâ sè aca' tan aca', sè attas karo deg-geddegghân. Mon terro nyamana attas bâbâ padâ madet. Napa ngajhi, yu? الذين ينفقون في السراء والضراء. Alhamdulillah, mulai kompak, makin busa paksa. Nomer sèttong, cirina orèng sè bhâkal apolong bân Kanjeng Nabi è sowarghâna Allah adalah orang yang mau menginfakkan apapun yang ia miliki, yang diterima dari Allah, dalam keadaan senang dan dalam keadaan susah, dalam keadaan berkecukupan atau sedang berada dalam kekurangan, dalam keadaan sempat atau dalam keadaan sempit. Artèna bilâ bâdâ paparèngnga Allah sè ètarèma sareng kaulâ bân ajunan, baik bersifat materi ataupun bukan materi, dan ada jalan untuk kita keluarkan lagi di jalan Allah. Apapun situasinya, ta' ètabâr sareng kaulâ bân ajunan. Salama kaulâ ajunan ghi' bisa ajhâlânnaghi. Allahumma shalli ala Muhammad. Tempona senneng, tempona sossa. Tempona bârâs, tempona sakè'. Tempona bhunga, tempona rowet. Tempona sempat, tempona sempit. Artèna ketika pancèn bâdâ peluang bân bâdâ jhâlân, apapun situasinya, seperti apapun, kaulâ ajunan pagghun makalowar. Bânnya' non orèng siap aberri' ketika dia sedang berkecukupan. Tapi tidak banyak orang yang mau peduli tatkala dia berada dalam kekurangan. Ngghi napa ngghi? Bâdâ pa'-bapa' nèka adhâghâng. Nyamana rèng adhâghâng ta' kèra lopot dâri ontong bân arè ghânèka napa polè ontong, bhândhâna noro'. Alias bit-abit bâdâ panitia Masjid Al-Kautsar dâteng, abâdâ'âghina molotan mènta sombhângan. Kèng ghi' bâdâ karèna rajhekkè. Hari itu memang rugi, suasana batin teppa' ta' nyaman. Kèng ghi' bâdâ karèna rajhekkè. Kerugian yang dialaminya tidak menghalanginya untuk tetap berinfak è jhâlânna Allah Subhanahu. Pa'-bapa' tempona pellengngan. Anapa? Suasana atè tidak riang gembira. Atokar bân embu'en kacong, tello arè tello malem, dina nongngep ta' èberri' sakalè. Rowet ta' rowet, Pak? Rowet. Imam biyan sè jawab, Bu. Pas kemudian bâdâ orèng bhuto infak, bâdâ orèng bhuto bantuan. Ruwet ghi' ruwet, tapè ghânèka jhâ' ro'-toro'aghi. Selama ghi' èparèng, aberri'. Dalam situasi dan kondisi apapun. Nèka kor-okor. Nèka tandhâna. Termasuk ghulâ samangkèn nèka berupaya alaksana'aghi nèka. Karena yang diberikan bukan hanya materi, termasuk immateri, pemikiran, pamangghi, ilmu, dan lain sebagainya. Ghulâ mangkèn nèka ghi' masa pemulihan. Ghi' belum sepenuhnya. Ghi' mon kèng dâri bujel ka attas pon sehat. Ka bâbâna bujel sehat. Kèng soko ghi' potong. Ghi' ta' acampo sakabbhiyânna. Manjheng nè'-sakonè' bisa. Ajhâlân kor jhâu-jhâu bisa. Mangkana nambu kursi roda, ka attas nambu èangka'. Nèka karena ghulâ ghi' èberri' nè'mat sareng Allah, molè pangajiân dâri Sumenep. Pagi bâdâ è Lu'-Ghulu', sèyang bâdâ neng è Jeddung. Al-Ihsan, Pondok Al-Ihsan, acarana PCNU Sumenep. Harlah. Ghulâ sore sampè' 4.30 bâdâ è Sumenep, pas berangkat menuju ke Jogja untuk kegiatan halaqah, konbes, dan harlah NU 3 hari di Jogja rencana bâdâ è Krapyak. Èparèngè nè'mat bâdâ neng è Ngawi, neng Jettol, mobil abâlik, ghulâ ngantol dâri mobil, keluar, ancor mobilla, pondhâ' karèna sakalè. Alhamdulillah, mangkèn ghi' parèngè dâpa' polè ka Sumenep. Langsung dâri Sumenep rammè nabâng ka rumah sakit. Karena ghulâ lakar kecelakaan molè dâri Sumenep. Moghâ-moghâ mangkèn molè ghi' parèngè salamet. Anapa ma' bi' ghulâ ngoca' nè'mat? Karena pada waktu ghânèka, ca-kanca ghulâ, tan-tarètan, teppa'an rammè dhu-ghâridhu arebbhu'ân korsè. Pas para' pemilu, ma'lè ghulâ ta' ro'-noro' arebbhu'ân korsè, ghulâ man-ka'amman èsorongè bâ korsè dhibi'. Lah, akhirnya nèka nè'mat nèka. Lho, abâ' ghi' ta' patè bârâs, bârâs pon, mon lèsan bârâs, cèthak bârâs, otek insyaallah ta' mèngsrè. Coma ghi' ta' bisa ajhâlân. Tapè bâdâ panggilan untuk berbagi, dhigghân pon, ghu'-ghângghu'. Makè biyasana saarè pa' kalè, ya korangè. Mangkana malem mangkèn ta' osa bit-abit, polana ghulâ ghi' ngallèya polè. Ibarat rèng abinè, neng è kanto nèka binè ngodâ. Binè towana bâdâ neng è Bluto. Kassa' sè ghâlluwâ, jhâ' sampè' sè ta' jhâpo'. Mangkana è kanto bi' ghulâ soro jhâ' jhâng-lanjhâng. Alhamdulillah, maksudda jhâ' dat-padat sè cem-macem. Ghulâ teppa' pokol 8 pon ongghâ. Insyaallah pokol 9 lebbi sakonè' dhâggi' pon toron, parkara terrosaghina terrosaghi, ghulâ ngallèya ka Bluto. Pon, cokop. Ma' ta' patè dhujân neng dinna'. Lha nèka para rabu sadhâjâ, bânnè paè tola', jhâ' rèng bisa dinna' la. Coba ngadântè', bârâmpa sè poli? Nah, can nèka perawat poli nèka palèng sataon lagi poli. Wah, mon pas sataon, pas tang-matang, karo ghentang malolo ghânèka. Ya, mangkat polè ka Sumenep. Ètarèma polè onjhângan. Ya, okor samampuna. Anapa? Dalam rangka al-infak fis sarra wad dharra. Fis sarra wad dharra. Apapun situasi dan kondisinya. Ketika bâdâ panggilan pon. Lha nèka para rabu sadhâjâ sè dhâggi' dhâddhi ghâmbhârân calon penghuni surga. Karena can ghellâ', bânnya' orèng nèka bisa aparèng tempona soghi, tapè ta' bânnya' orèng ghellem peduli tempona malarat. Allahumma shalli ala Muhammad. Carana dâ' remma, teknisnya dâ' remma, tarètan. Kita Kita harus mampu merubah mindset kita. Kita harus mampu merubah cara pandang kita. Kita harus mampu merubah paradigm kita, paradigma kita. Napa carana? Bârâmma contona? Mon kaulâ bân sampèyan terro bisa'a selalu memberi, kapanpun, dimanapun, dalam situasi dan kondisi apapun, carana kadhi napa, para tarètan? Allahumma sholli ala Muhammad. Ngèrèng ya, tarètan. Ahlan. Aduh. Kayak abit tak terbagi. Sohibul wilayah. Ki ketua MWC, Kiai. Sepanjang masa. Biasana Ki Taufik nèka sè lako konjhângan ka compo'. Mabit ta' konjhâng, Kiai. Alhamdulillah. Polana neng è Sumenep nèka rammè bân Ki Taufik. Bâdâ Ki Taufik Raden, bâdâ Ki Taufik Panji, bâdâ Ki Taufik Jembu. Bo, apal kèya ghulâ makè rèng Jember. Rèng kantos enga' makè warga NU pas ta' enga' ka pimpinan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lha ghânèka koncina para rabu. Nèka carana para rabu. Yakinkan diri kita, ketika kita memberi, sebetulnya kita tidak memberi, tapi kita menerima. Anapa ma' sanèka para tarètan? Polana manossa nèka rata-rata lebbi bânnya' aghâlluwaghi kapentinganna dhibi' tèmbhâng kapentingan orèng laèn. Niku sing disebut dengan egoisme. Ananiyah, keakuan. Nèka manossa biyasa nèka. Rata-rata manungsa niku ndhisè'aken kepentingan awake dhewe ketimbang kepentingan wong niku rata. Lah, carane pripun? Mon kaulâ bân ajunan ketika memberi, kita anggap yang akan diuntungkan orang lain, ta' semangat kaulâ bân ajunan. Ta' semangat. Tapi ketika kita yakin bahwa tatkala kaulâ ajunan memberi, yang diuntungkan bukan orang lain, tetapi diri kita sendiri, maka ta' toman berrâ', ta' toman sella', ta' toman sompek, ta' toman ropek ketika kaulâ bân panjhennengngan harus berbagi dengan orang lain. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Napa polè abâ' dhibi' èbhândhing bân orèng laèn? Padâ kapentingan abâ'na dhibi'. Sè sèttong kapentingan dhunnya, sè duwâ' kapentingan akhèrat, sè sèttong kapentingan sè hasèlla peddhâng langsung, sè sèttong makè rajâ'ân kèng ghi' ta' peddhâng. Manossa semangatta bhidhâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Semangatta bhidhâ. Conto, Pak Tenggi nèka, Pak Kepala Desa, paham ngghi? Yang katon apa? Pak Ebun. Pak Kalèbun. Pak Kalèbun Mologan ngghi. Napa? Molokan. Molokan, ghi pon, bhâsa napa molokan ngghi? Ki Taufik, bhâsa napa molokan? Pamolokan asline. Pamolokan. Parkara dhâddhi molokan, dhâddhi napa pon urusan sampèyan, pon. Pak Kalèbun ngomommaghi. Bapak-bapak, ibu-ibu, mangkèn ta' ètabâr bâdâ donatur. Lagghu' èsoro apolong, sè soghi, sè ta' andi', sè satengnga malarat, ta' èseleksi, pokokna dâteng. Kol 7 akompol è balai desa, ollè du'uman 500 èbuwân. Bâdâ ta' bâdâ neng ka'iyâ? Ollè du'uman 500 èbuwân. Dâteng pokol 7. Mon tellat, ta' mèlo. Kèra-kèra dâteng kol bârâmpa? Dâteng kol bârâmpa? Kol 6 la possa' ngantrè nga' pora-sapora. Ghi napa èngghi? Ghi napa èngghi? Mon takmir Masjid Al-Kautsar sè ngomommaghi, tan-tarètan èso'on kol petto korang sepolo, tepat dikumandangkan adzan Isya, kalau perlu salat Isya berjamaah, mon ta' kabuwâ' pon adhânte' bâdâ è war-lowar, è lokasi, cokop ghâbây salat Isya karna pon èamparraghi terpal, bâdâ pangajiân sè èrabuin dâri Jember, Abdullah Samsul Arifin. Dâteng sampèyan kol petok kurang sepuluh, dâteng kol bârâmpa? Dâteng kol bârâmpa? Kol 8 ghi' buru nyongngo'. Bâdâ ta' bâdâ? Ma' ta' padâ semangat. Padâ ta' padâ? Contona, sampèyan andi' compo'. Compo'na sampèyan nèka jhârâ'ân bân toko, jhârâ'ân 500 meter. Sampèyan mellèya bherrâs. Neng è toko ghânèka sè ajhârâ' 500 meter, bâdâ bherrâs règhâna 10.000. Teppa' sèdhi'ân labângnga sampèyan bâdâ toko ajhuwâl bherrâs 13.000. Mon ajhâlân 500 meter, bâdâ bherrâs règhâna 10.000, akacè' 3.000 sakilo. Kaulâ atanya, sampèyan ngala' sè semma'an makè larangan, napa entar ka sè jhâuwân polana modâ'ân? Entar ka sè kamma? Arapa kacè' 3.000, non. Peddhâng. Sampèyan asolat bâdâ è compo' bi'-dhibi'ân ghânjhârânna sèttong. Ajhâlân ka Al-Kautsar coma atèndhâk 27 tèndhâk, 50 tèndhâk, 100 tèndhâk, ghânjhârânna 27. Gara-gara ghânèka, kèra-kèra è compo' napa ka masjid? È compo' apa masjid? Bâk lagu sè ajitu. Coba mon sampèyan ka masjid sakalèyan pas dâteng berkatta nèka. Ka masjid sakalèyan èberri' jeruk sakaranjhâng, ka masjid polè èberri' samangka 10 bighi', ka masjid polè pèssè manyar 100.000. Possa' masjid. Ghi napa ènggi? Karna kaulâ bân sampèyan sennengngan ka sè padahal sè peddhâng bân sè ta' peddhâng nèka ceppettan sè ta' peddhâng. Ceppettan sè ta' peddhâng. Sampèyan terro katemmo bân tarètan. Terro peddhâng sampèyan. Tarètan sampèyan bâdâna neng è Bluto. Mangkat ka Bluto. Makè la padâ Sumenneppa terro katemmona bân tarètan, sampèyan mangkat ka Bluto, palèng enten satengnga jhâm. Ghi napa ènggi? Sampèyan bâdâ kancana, bâdâ tarètanna, bâdâ neng è Mekkah. Terro katemmona bân tarètan sampèyan sè neng Mekkah. Bhender sampèyan ta' peddhâng langsung, tapè bisa peddhâng lèbât jâng-bâjângan, nèka tamaso' ghaib. Sampèyan ta' sampè' satengnga jhâm. Ghun èpettè' dhâddhiyân la katemmo, sampèyan. Lebbi kowat sè peddhâng napa sè ta' peddhâng? Lha, ghânèka kodhuna para rabu sadhâjâ nèka untuk membangun motivasi kaulâ bân sampèyan. Mon kaulâ bân sampèyan masih menganggap ketika kita memberi yang diuntungkan adalah orang lain, ta' patè semangat kaulâ bân sampèyan. Tapè tatkala kita yakin bahwa ketika kita memberi, sejatinya kita bukan memberi, tetapi kita menerima. Karena tidak ada satu pun yang kita keluarkan kecuali èghântè sè lebbi rajâ sareng Allah Subhanahu. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka karo ciri nèka. Nèka kodhu yakin, ya. Bâ, mon orèng nèka asadhâka, orèng aberri' ghi' andi' niyat nga' nèka dâ' remma, ta' napa kadhâ'. Sè penting rajâ kadhâ', sè penting lorghâ kadhâ'. Urusan dâ' remma dâggi' dhâmmang atè, ètata kalabân segghut bisa terbiasa pon. Pas sampèyan ngoca', "Yo makè rajâ, mon ta' èhlas. Ta' arapa makè sakonè' pokon èhlas." Bâ, èhlas nèka ta' dâteng dhibi'. Mon kaulâ mandhu orèng asadhâka ta' nga' nèka. Lebbi baik bânnya' makè ta' èhlas, ètèmbhâng sakonè' sè èhlas. Ma' sanèka, iyâ mon la kadhung kalowar bânnya' pas ta' èhlas akan ghi-rogi dhibi'. Kodhu bâlâjhâr. Na'-kana' kènè' nèka partama asolat bânnè kèng èhlas. Kèng èjâgâ bân rèng seppona, kèng èawasè bân ghuruna, mon ta' abhâjâng bâdâ sangsina. Neng è pondhuk ta' jemaah ècatet dan lain sebagainya. Tapi begitu dia terbiasa memberi, ada tidak adanya orang yang melihat, ada tidak adanya yang mengintai, ada tidak adanya manfaat yang langsung ia terima, sudah terbiasa menjadi habit, menjadi kebiasaan, menjadi sifat yang melekat, maka di situ dia sudah mulai merasakan dan mendapatkan keikhlasan. Mangkana kodhu èpandu, nè. Kodhu èbiyasa'aghi. Lah, nèka bâdâ carèta, para rabu sadhâjâ. Sèttong sa'at nèka, Sayyidina Ali èpakon èsèntaè tolong nyarè apel bâdâ sè adhâbu dârima sareng Sayyidah Fatimah radhiyallahu anha. Nyarè Sayyidina Ali nèka malarat. Ibarat bâdâ neng è kottha Sumenep nèka, neng è Pamologhân nèka, nyarè è ka'emma, è Sronggi sobung, è Bluto sobung, nemmo napa rènduwân. Jonjong, è parènduwân nemmo neng sèttong. Nyarèna malarat, nemmona è parènduwân, nemmo neng, oh, man-diyaman. Èbhâkta bân Sayyidina Ali. Begitu molè, dâpa' ka Sronggi, apa la èpènta orèng? Èpatoro'è binè, nyarèna rèpot, Nemmo neng è jhâuna, nemmo neng sabâi. Molè èpènta binè. Kèra-kèra mon teppa' ka ahli pangologhân èbâghi napa enten? Èbâghi napa enten? Ya, tergantung. Kekuatan iman apa kekuatan eman? Akhirnya Sayyidina Ali mikir, pon karena pon èjembaraghi atèna dhâddhi. Èparèngaghi. Nemmo sèttong, kalèma. Dâpa' ka compo' èparèksanè sareng Sayyidah Fatimah. Apa la ollè? Ollè. Neng sèttong, kamma mangkèn, èbâghi orèng. Mon teppa' Fatimah ka'dinto dâ' remma ghânèka. Lanjhâng urusan, jadi sè èberri' jâ lakè' apa binè', la towa apa ghi' ngodâ, wah. Lanjhâng urusan. Tapè karena padâ-padâ jembar dâdâna, padâ-padâ lega pangghâli'na, adâ' masalah. Iyâ la kèng ghi' bânnè bâjâna. Parèngaghi. Karena mon bânnè bâjâna makè èoser dâ' remma ta' dâpa'. Nèka urusan bâjâ nè. Mon bânnè bâgi'na makè ta' èpeddhâk dâ' remma ta' kèra dâpa'. Mangkana kaulâ sampèyan ta' osa yo-ngoyo rassa'aghi. Sè penting ikhtiar lakonè kalabân mapan, atè pabhâghus, niyaten sè saè, alako sesuai kalabân atoran, pon bârâmpa bhâi, nga' napa bhâi, paparèngnga Ghustè Allah itu yang terbaik. Karena mon bânnè bâgi'na ta' kèra dâpa'. Jhâ' angghep polana rèng konjhângan nèka selalu bisa ollè kasaèan. Belum tentu. Kadhâng-kadhâng kaulâ nèka pernah pangajiân samalem ngallè tello kalè, ta' ngakan sakalè. Bâsegghut nèka. Samalem ngallè tello kalè, ta' ngakan sakalè. È kennengngan sè partama dâpa'. Ngatèla', rampatan la peddhâng. Ngatèla', kèng ta' dhuli èsoro. Karena kaulâ kabhuru polana ghi' ngallèya, polana ghi' karè du tempat, mènta dhuli ongghâ, dhing la ongghâ kaulâ telpon bân panitia berikutnya. Toron, ghi' bhuru èyatorè, ngèrèng sè adhâ'âr. Ta' ghellem kaulâ, jhâ' la kabhuru. Mon ghi' ngakan 15 mennit kan ècapo', jhân dâ-bilâ sè dâpa'a, ngallè kaulâ. Dâpa' kennengngan sè nomer 2, padâ. Rampatan siap, kèng ta' dhuli soro kèya. Dhing la ongghâ apidato sajjhâm, rèng la dâpa' ka bâjâna, toron kaulâ. Marè sanèka, èyatorè dhâ'âr, ta' ghellem. Serta dâpa' ka sè nomer 2, ghi' ta' siap. Kaulâ tanya ka panitia, "Dhuli molaè kaulâ ongghâ'â saporana, Kèyaè, kori'in ghi' ta' dâteng." Bâli', nèng kaulâ. "Kadhi napa?" "Kaulâ pangajiân kaadâ', dâggi' qiraat bâdâ è budi." "Ah, bâdâ remma nèka? Kan bâdâ syutingna." "Bâdâ." "Dâggi' hasèl syutingna, bâli polè." Mau manyarè ta' jhâpo' sè budiyân nèka. Dâpa' ka kennengngan sè terakhir, pon 10.30 malem. Mata matonang-konang, tabu' rot-ngacorot, bettès pon ngètèk. Can pèkkèran, bâdâ tama'an sakonè'. Mangkana tama'an ta' ollè. Ko' ngakan è dinna' marèn. Apa ngara, ghi? Dhing la toron, apangajiân sajjhâm satengnga, 10.30 sampè' kol 12, toron molaè sempoyongan. Panitia, cè' husnudzon. Ca'na panitia, nèka kèyaè ghi' bhuru onjhângan du kalè. Pas ta' èpatabâri'ân. Èangghep la marè. Akhèrra kalowar buru nyarè bârung sè mon. Kaulâ ngomong ka sopir, "Arèya, Cong, mon bânnè rejekkèna, yâ adâ'ân mata ta' dâpa'." Ta' dâpa'. Nah, ghânèka pon. La kaduwâna padâ-padâ lega, pon. Yakin jhâ' kapawarèngnga Allah. Pas rè-sorè para tarètan bâdâ tamoy dâteng. Wakila Sayyidina Salman Al-Farisi. Sayyidina Salman nèka abhâkta bungkosan, kemudian èparèngaghi dâ' Sayyidina Ali. Ka'dinto bâdâ ro'-patoro' dâri Kanjeng Nabi, ca'èpon Kanjeng Nabi dâri Ghustè Allah melalui Malaikat Jibril parènta. Ampon. Ètarèma sareng Sayyidina Ali, begitu èbhâkta maso' ka dâlem takerjhât. Subhanallah, è dâlem bungkosan ternyata bâdâ apel jumlana sanga'. Jumlana sanapa, Bu? Sanga'. Ghellâ' marè aberri' Sayyidina Ali ghi' rabu. Karena yakin ka janjina Ghustè Allah. Kemudian èpabâli polè bhundu'ân. Nèka bungkosanna ta' tolos sè narèma. Bâ' ponapa? Enten, mon èbitong ta' ghenna'. Ma' saka'dinto, mon lakar ka'dinto parèntana Ghustè Allah, ta' kèra lopot neng Al-Qur'an, ta' kèra jumlana sanga', palèng sakonè' 10. Akhèrra aghâjâ' Sayyidina Salman, nèka sèttongnga, èsarpètaghi bâdâ neng yessa'an sèttong. Can kaulâ ternyata rèng motongan sombhângan rèng molaè lambâ' bâdâ, nah. Dhâddhi mon bâdâ sombhângan dâpa' ta' ghenna', yâ la teppa' ghâjiyân sombhângan. Anapa ma' sanèka para tarètan? Polana Sayyidina Ali nèka yakin dâ' dhâbuna Allah, "Man jaa'a bil hasanati falahu asyru amsaliha." Orèng mon ngalakonè sèttong kabhâghusân, 10 kali lipatnya pasti akan didapat. Allahumma shalli ala Muhammad. Tapi jangan dibayangkan kaulâ bân sampèyan ghu-lagghu nèka asadhâka 100, rè-sorè ollè 1 juta. Mon langsung nga' nèka, macet dhunnya nèka. Tadâ' rèng kenceng alako neng è Sumenep. Ketemmon bân Kè Taufik. Bâh, ma' pon nyantai, ghi. Ambu ko' dhâddhi dosen neng IAIN Pamekasan. Anapa? Lesso, pon. Adâ' remma. Ghu-lagghu ko' asadhâka 1 juta, lem-malem ollè 10 juta. Pasar notop kabbhi. Sè andi' pasar tadâ' sè alako. Arapa? Ghu-lagghu asadhâka 10 juta, lem-malem ollè 100 juta. Ya, mon nga' ghânèka carana macet. Tapè 10 kalèna tidak harus berupa yang sama. Bisa jhâlân kaangghuy dapat pada rezeki berikutnya yang digampangkan, bisa kita dihindarkan dari bala musibah yang seandainya tidak karena perlindungan itu, nilainya akan jauh lebih besar yang harus kehilangan dari diri kita. Bisa jadi bârâssa kaulâ bân ajunan dâri sakè', sè sakènga ta' bârâs ghi' parlo pembiayaan sè lebbi rajâ. Bisa jadi kaulâ bân panjhennengngan tapangghina bhârâng sè èlang, jhâ' sakènga ta' tapangghi bâdâ karogiyan sè lebbi rajâ. Lha nèka pemahamannya para rabu sadhâjâ. Mangkana kaulâ bân ajunan setiap mengeluarkan, jangan pernah kita ragu bahwa tidak ada satu pun yang kita berikan kecuali akan diganti yang jauh lebih besar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anapa ma' sanèka para rabu? Kiri kanan kaulâ bân sampèyan nèka bâdâ malaèkat. Dan malaikat itu sama-sama berdoa. È sebelah kanan kaulâ sampèyan du'ana malaèkat sanèka. Allahumma a'ti munfiqan talafa. È sebelah kiri kaulâ bân sampèyan bâdâ malaèkat sè adu'a. Allahumma a'ti mumsikan talafa. Sè sebelah kanan du'ana malaèkat, "Ya Allah, orang yang suka berinfak, parèngè tinggalan sè berkat, parèngè tinggalan sè barokah, parèngè tinggalan sè ghi' saè, tinggalan sè ghi' cekka'." È sebelah kiri bâdâ du'ana malaèkat, "Ya Allah, orèng sè merghem, orèng sè tadâ' makalowar, orèng sè cekka', berri' kaancoran bân karosakan." Mangkana tadâ' carètana orèng pèlak nèka bangkrut. Paham, ghi? Tadâ' carètana orèng ahli sedekah nèka bangkrut. Èbâ-tambâ sareng Ghustè Allah, karna hakèkatta sedekah sè èpakalowar kaulâ bân sampèyan bânnè ngorangè kepada arta, tapè nambâi kepada arta. Lha nèka kor-okor pertama. Paham, ghi? Kor-okor pertama, mau memberi kapan pun, di mana pun, dalam situasi dan kondisi apa pun. Bânnè ka akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka akhlakka Kanjeng Nabi. Sampè' Kanjeng Nabi nèka mendahulukan kepentingan sè laèn, walaupun di dalam diri beliau sendiri bâdâ bhuto. Bân nèka yang kemudian akhlak Rasulullah yang terpancar kepada para sahabat. Èpojhi para sahabat-sahabat Ansor sè bâdâ-bâdâ neng è Madinah, sè asarengngè dakwana Kanjeng Nabi, mendukung Kanjeng Nabi è dâlem aghâlluwaghi kepentingan sahabat Muhajirin sè ghi' buru dâteng dâri Mekkah sè ta' ngibâ pa-ponapa. Sampè' èsebbhut neng Al-Qur'an, "Wa yu'thiruna 'ala anfusihim walau kana bihim khasasah." Mendahulukan kepentingan yang lain, walaupun abâ'na nèka bâdâ kabhutowan. Walaupun abâ'na bâdâ kepentingan. Karena ternyata kalabân panèka èparèng sè lebbi rajâ, èparèng sè lebbi rajâ, èghâmpangaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Èparèng, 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 ètambâ, ètambâ, ètambâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabhâligghâ, mon orèng andi' ta' makalowar, èdu'aaghin bân malaèkat, "Allahumma a'ti mumsikan talafa." Orèng sè tadâ' makalowar, pacalaka', paapes, patompes. Mangkana mon orèng andi' tapè cerrè', ta' kèra lopot dâri tello' parkara. Paham, ghi? Ta' kèra lopot dâri tello' parkara. Sèra sè adaftar, daftar, ghi. Napa nèka? Nomer sèttong, artana bânnya' tapi tidak menjadi rizki dalam kehidupannya. Sampèyan paham bhidhâna rizki bi' arta? Paham, ghi? Paham bhidhâna? Pèssè neng è bank napa buwâ? Arta napa rejhekkè? Arta napa rejhekkè? Sabâ sè lèbâr, arta napa rejhekkè? Pabrik sè bânnya', arta napa rejhekkè? Nèka, arta napa rejhekkè? Belum tentu jadi ta' èno. Bismillahirrahmanirrahim. Mon pon èènom, pas èabi', nyamana rejhekkè. Mon bi' ghulâ ghi' ta' èènom, pas ghulâ toron polana kabhuru, pas langsung èkala' bân tokang syuting, berarti rejekkèna tokang syuting kèng kalowar lèbât ghulâ. Biyasa ngene. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Dâremma ghâmbhârna, bânnya' artana kèng ta' dhâddhi rejekkè. Ollèna sabâ kabelli sabâ, ollèna sabâ kabelli sabâ, ollèna sabâ kabelli sabâ, soro nyombhâng malarat. Bâdâ? Mon bâdâ molotan, makettek. Bâdâ? Makè la tèghâr ègung-sènggung sampèyan nyangghungan apana, ta' nyaot. Bâdâ? Karena sè lebur, mon bâdâ rèng matabâr sabâ, kalowar pèssèna. Ollèna sabâ kabelli sabâ, ollèna sabâ kabelli sabâ, sabâna lebur, orèngnga nèka nyaman coma andi' arta, ta' andi' rejekkè. Bisa jadi abâ' nèka bhâkal èkennèng panyakèt. Panyakèdhâ ta' dhuli bârâs, kèng orèngnga ta' dhuli matè. Paham? Sehingga pèssèna tadâ' ghâbâyâ tamba, ghâbâyâ mellè obât, ghâbâyâ majâr dokter. Bâdâ ta' bâdâ? Mangkana sampèyan mon ngecek, sè kennèng panyakèt wat-kawat, gagal ginjal, liver, cangko' hati, jantung, sè nambu ghibâ ka Jakarta, ghibâ ka Singapura, ghibâ ka Cina, sè ta' andi' napa sè soghi? Sè ta' andi' napa sè soghi? Sè soghi. Mon rèng ta' andi', alhamdulillah. Tè' temmo panyakèt, ro-moro la matè-matè. Ma' ta' ro-moro matè, jhâ' ta' toman aparèksa. Mon sè soghi sakè' neng è Sumenep, ollè 2 bulân ta' bârâs, iyâ kèng ta' matè. Akhirnya napa ca'na dokterra? Ghibâ ka Sorbhâjâ, rumah sakitnya lebih mapan, dokterra lebih profesional, èghibâ ka Sorbhâjâ, dâpa' ka Sorbhâjâ ngabi' 500 juta ta' bârâs, yâ ta' matè. Èghibâ polè ka Jakarta. Rumah sakit neng Angkatan Darat, RSPAD, èghibâ ka rumah sakit Pertamina. Èghibâ ka Gatot Subroto è Jakarta, taghâr ngabi' samiliyar ta' bârâs, yâ ta' matè. Dhi-budhina ghibâ ka Singapura ngabi' 5 milyar, molè ka Sumenep pagghun, arapa ma' ngabi' 5 milyar, jhâ' kèro-terro matè bân pagghun matè soghi. Jadi ma' bâdâ tokang becak matè ngabi' 5 milyar. Bâdâ tokang ojek matè ngabi' 5 milyar. Mon bâdâ tokang becak matè ngabi' 5 milyar, makè juwâl bân pong-kampongnga ta' cokop. Nyaman rèng pamologân andi' otang ètagi ka bârâ' ka tèmor ta' kellar majâr nyarè otangan anyar, makalowar sepeda ontel, dâpa' ka Embong Rajâ tabrak bi' trek matè kalagghuna. Èoros bân Pa' Kalèbun ollè Jasa Raharja bârâmpa, 50 juta, la kennèng ghâbây nyerra otang ghenna' ghâbây tahlilan pona bân tang-otang. Alhamdulillah. Ètabrak trek, alhamdulillah. Tapè matèna ghâmpang, sè soghi ruwet. Paham, ngghi? Aghânèka para tarètan. Mon orèng cerrè', sè terakhir napa? Nomer tello', orèng nèka mon andi' tapè cerrè', maka harta yang ditinggalkan akan menjadi sumber konflik yang mecah belah keluarga, rebbhu'ân wari, arebbhu'ân wari. Kalau itu yang dialami, adâ' sè èkaandi' ta' bisa dhâddhi jhâlân bhungana, bânnè dhâddhi saèna, tapè justru mecca-mecca keluargana. Na'udzu. Mangkana, dâremma sifat kaulâ bân panjhennengngan. Kaulâ bân panjhennengngan nèka naladhâni Rasulullah. Rasulullah nèka pèlak aghâlluwaghi orèng laèn tèmbhâng kapentinganna abâ' dhibi'. Bânnya' aparèng, sangat sahoknya Rasulullah, kè' lambâ'ân Rasulullah dâ' ka kapentingan sè laèn, tapi tidak pernah kekurangan. Coma Rasulullah ka'dinto tampil hidup dalam kesederhanaan, karena sè èkaparlo kaulâ bân sampèyan nèka bânnè berlebih. Untuk mendapatkan kebungaan, cokop kaulâ bân sampèyan berkecukupan. Sè penting kaulâ bân sampèyan selalu beramal soleh. Iman èsekkenè dâ' ka Allah, Allah ajamin, "Man amila shalihan min dzakarin wa unsa, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Barang siapa yang beramal soleh, laki-laki dan perempuan, dan dia dalam keadaan beriman, maka yakinlah Allah akan memberikan kehidupan yang baik. Napa maksudnya Allah memberikan kehidupan yang baik? Kehidupan yang baik itu tidak lain cirina mon bhuto bâdâ. Nèka tok. Bânnè lebbi. Paham, ngghi? Kehidupan yang baik nèka mon bhuto, korang kompak, mon bhuto, mon ghi' tadâ' berarti ghi' ta', mon ghi' tadâ' berarti ghi' ta'. Yakin, pon, mon bhuto bâdâ. Mon ghi' tadâ', berarti ta' bhuto. Tennang kaulâ sampèyan. Nèka kebutuhan, bânnè keinginan. Mon keinginan, adâ' okoranna. Tergantung dâ' remma kaulâ sampèyan memilih bân ngokor kemampuan. Mangkana mon terro tennang keinginan, mon mampu silakan dipenuhi, mon ta' mampu jhâ' paksa'aghi. Paham, ghi? Sampèyan kebutuhan, napa kebutuhanna? Mellè kalambhi, bârâmpa kalambhi? 100.000 di atas ka bâbâ, cokop napa enten? Cokop napa enten? Mellè jubah neng è Wali Songoan 30.000, bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ. Mellè jilbab Tsunami 13.000. Mellè sandal jepit ta' sampè' 10.000. Mon ègabung 50.000, ghenna' sapangajhât. Cokop ta' cokop? Iyâ, mon keinginan sampèyan akalambhi Sesa, sampèyan akalambhi Hikmah, sè règhâna 6 juta, 7 juta, keinginan. Mon mampu, toro'aghi, mon ta' mampu, jhâ' paksa. Paham, ghi? Paham. Rèng lakè' terro asarong, 50.000, ollè napa enten? Ollè, napa polè 30.000, jhâ' nyaman. Mon teppa'na jân-ojhânan tako' ka najis, ngeppèr ongghâ ka attas. Tapè mon sampèyan mellè asarong sè mapan, songket gunung eksekutif BHS. Sè dhâri napa? Masterpiece. Bârâmpa règhâna? 7 juta, 8 juta. Toro'aghi mon kellar. Règhâi abâ'na dhibi', angghuy nè'mat paparèngnga Allah. Kèng mon ta' kellar, jhâ' paksa. Ghânèka intina. Pokokna sederhana. Bilâ nèka ètegghu' bi' kaulâ sampèyan tennang odi'. Saè, alhamdulillah. Berarti napa-napa mon kaulâ bân sampèyan ghi' ta' dâpa', berarti abâ' kèng ghi' ta', mon bhuto pastè èparèng sareng Ghustè. Kaulâ sompa, sompa nè, sampè' mangkèn ta' andi' helikopter. Èngghi saporana Kè Taufik. Mellè ta' kellar. Jhâ' kaulâ karo dosen kana' padâ bân Kè Taufik nèka ta' jhâu. Mellè helikopter, ta' kellar, ta' andi' landasan è compo'. Anapa kaulâ ma' ghi' ta' andi'? Ta' bhuto. Ghi' ta', mon karo ka Jakarta, ta' osa miliaran. Ajhâr 1,5 juta, 1 juta la dâpa'. Ngampong kaulâ. Ka sè andi', sè penting la dâpa', ghi napa ghi? Ta' osa helikopter. Ta' osa helikopter. Tapè kaulâ èparèng nè'mat sareng Ghustè Allah, marè pangajiân Sumenep mangkat ka Jogja. Mangkana teppa' mangkèn bâdâ Sumenep, kaulâ kènga'è. Kaulâ hari terakhir, pas kecelakaan lemma-lemma. Sorè andi' kaulâ ghun bâdâ Sumenep. Kan èparèng nè'mat sareng Ghustè Allah. Mangkana soko pas ta' bisa melkot, dhing la maso'a ka mobil, ècoba, Bu. Polana kondisi entara ka lokasi sè bâk tèngghi, maso'a ka Pajero, ta' bisa. Neng è adâ' ta' bisa, ta' dhugghâ. Neng è budi labângnga sempit. Dhâddhi ta' bisa mon èpelkot soko. Nambu marobbu kaulâ sè èosong. Gagal, ta' bisa maso'. Polana jhâlân tèngghi. Nyoba ka Fortuner, ta' bisa. Ka Innova malah, ternyata sè bisa maso' coma ka Alphard bân Vellfire. Carana transit toju' è bâbâ kaadâ', buru èangka' bengkong ka attas, sabbhân. Kèra-kèra satengnga bulân ka samangkèn, ta' osa transit, langsung manjheng toju' pon bisa. Alhamdulillah. Nè'mat. Arapa ma' ternyata kaulâ ta' bisa maso'a? Karena lakar bân Ghustè Allah èparèng. La andi' Alphard, la bâdâ Vellfire, tekan ana' sabellunna la bâdâ. La biyasa èangghuy. Pas kaulâ mèkkèr akhèr. Arè orèng mon potong engko' pas entara dâ' emma, pas ta' andi' Alphard, arè dâ' emma sè mangkat. Cuk, ya, cè' malarat ta' Kè Taufik. Èosong malarat, èpelkot soko malarat, dâ' emma. Can binè kaulâ, ya palèng ta' jhâlânan, pon, mola ta' bisa, ya. Oh iyâ la, kala la ta' jhâlânan, la ta' bhuto ajhâlân sampè' bârâs, dântè' para' sataon. Pas kaulâ, apècet ka Sangkal Putung. Marè pon ngèdhis kabbhi entar ka Sangkal Putung. Ta' rèng katemmo neng Sangkal Putung. Mobil kaulâ malarat sè maso'a karna jhâlânna sempit. Èpaksa'aghi ngèbâ Alphard ka Sangkal Putung. Pas bâdâ pasèn dâteng, srèt. Ternyata dâpa' makè sara'an bi' kaulâ. Ka Sangkal Putung, ta' osa ngèbâ Alphard. Nompa' napa? Nompa' pickup. Berarti bâdâ mobil sè akomodatif ka orèng potong. Napa? Pickup. Anapa? Kaparlowanna entar ka Sangkal Putung. Mon pas kaulâ pangajiân ka Sumenep ngèbâ pickup dâri Jember, kan ghâring kaulâ. Oh, nèka rahasia hikmahna. Ternyata Allah nèka aparèng bilâ mon ta' bhuto ta' nèka, pon. Sokor, ya. Berarti itu sudah hayatan thayyib. Pon, totor lekkas para tarètan. Sè nomer 2, nèka ta' totor lanjhâng bân kaulâ. Sè nomer 2, akhlakka Kanjeng Nabi yang apabila dikerjakan bi' kaulâ sampèyan, kaulâ sampèyan akan menjadi calon penghuni surga. Allahumma. Napa? Kadhmul ghaidh. Èngghi ka'dinto kemampuan mengendalikan emosi, kemampuan menstabilkan emosi dan kemampuan mengendalikan diri. Artèna napa? Ketika terjadi hal yang tidak diinginkan, kaulâ bân sampèyan èsakè'è orèng, kaulâ bân sampèyan èdhâlimi orèng, kaulâ bân sampèyan èkoca'è orèng, kaulâ bân sampèyan èhina orèng. Pegghel napa ta' pegghel? Wajar mon kaulâ sampèyan pegghel. Itu manusia. Manusia. Tapè bilâ pegghel sareng kaulâ bân panjhennengngan èsempen è dhâlem atè, tahan è dhâlem atè, jhâ' pakalowar ka mowa, jhâ' pakalowar ka lèsan, jhâ' pakalowar ka tanang, maka itu akan indah karena tidak ada efek yang jelek yang akan lahir dari sikap dan perbuatan kita. Bilâ kaulâ sampèyan pegghel pas èpakalowar ka mowa, nyarodheng. Ghi napa ghi? Ta' lebur ya bâs orèng. Dâina kèro, alèssa kerso', matana mandellik, bibir mococong. Ta' lebur mon ya bâs. Ta' ètahan pegghel èpakalowar ka lèsan, ta' ngoca'è. Ghi napa ghi? Caci maki, sumpah serapah. Ta' ètahan è atè èpakalowar ka tanang, bisa mon tanangnga neggu' todi', nyocco. Mon neggu' arè', mon neggu' pistol. Makanya kita tahu kenapa bâdâ rèng acarong. Masing-masing pegghel, pegghel ta' sempen è atè, pegghel èpakalowar ka tanang, tanangnga neggu'. Coba sè pegghel pas senyum. Ghulâ pegghel kan, jân hehe. Ta' kèra tokar. Ta' kèra tokar. Sempen bâdâ ya. Punèka luar biasa nèka, para kemampuan nèka. Napa polè orèng sè bâdâ neng ranah publik? Bâdâ guru, bâdâ takmir masjid, bâdâ ustad, bâdâ dosen, napa polè pejabat, bâdâ Pak Lurah, Pak Tèngghi, Pak Kalèbun. Mangkata ka kantor. Biyasa, ghu-lagghu teppa'na bâdâ cekcok sakonè' atokar bân embu'en kacong. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ ta' bâdâ? Tokar-tokar è bungkona. Kèng mon dâpa' ka jhâmma mangkat, ngabâlâ ka embu'en kacong. Saporana, Lè', stop kadâ', tokarra terrossaghi dhâggi', engko' ghi' ngajhârâ kadâ'. Engko' ghi' ka kantorra kadâ'. Lupakan itu, ketemu bân murid, ketemu bân mahasiswa, ketemu bân rakyat untuk dilayani, tetap tidak tampak apapun yang tidak baik dari wajahnya. Kenapa? Karena kemarahan sudah disembunyikan di dalam hati. Nèka penting nèka yang orang sekarang sebut dengan self regulation. Kemampuan untuk pengendalian dan kemampuan untuk pengelolaan diri. Nèka contoh yang luar biasa ditampilkan sareng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Kanjeng Nabi hijrah ka Taif, Kanjeng Nabi menemui tiga pembesar Taif, nyamana Mas'ud, Habib, Abdul Lail. Kanjeng Nabi menyampaikan tujuan kedatangannya ingin mengajak masyarakat Taif bersama-sama bertauhid kepada Allah. Tapi apa yang terjadi, para tarètan? Sè la Kanjeng Nabi dâpa' bânnè èsambut dengan baik, tapè Kanjeng Nabi èantemmin bi' orèng-orèng Taif apolong di sepanjang jalan yang akan dilalui oleh Rasulullah sambil memegang batu. Begitu Rasulullah lewat, dilempari dengan batu. Setelah itu datang malaikat Jibril. Adhâbu malaikat Jibril ka Kanjeng Nabi, "Ya Rasulullah, amaroni Rabbi an uti'aka fi qaumika lima sana'uhu lak." Saya datang ke sini atoro' parèntana ajunan èpakon sareng Allah, ngèrèng èpadâ'remma orèng Taif kèto. Èpaancora, èpatasellema, ghunong èpaleddu'a, napa ca'na ajunan? Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Dhigghâl pon malaikat Jibril. Mon ghânèka ta' endâ' atoro' ka ghulâ samangkèn, pola ana'. Mon ana' ta' endâ', pola kompoyya. Mon kompoyya ta' endâ', pola pèyo'on. Mon pèyo'on ghi' ta' noro', pola kerpekka. Mon kerpekka ghi' ta' ghellem, pola apa la marè kerpek? Tao nèng, ana'na kerpekka. Kompoyya kerpekka, pèyo'on kerpekka, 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 terrossaghi dhibi', padâ ta' tao nyaman." Tapi ternyata tidak lama kemudian, karena ketabahan dan kesabaran Rasulullah, orang-orang Taif berbondong-bondong bertauhid kepada Allah dan ada di bawah panji agama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa sè èlakonè Rasulullah? Apakah marah? Tidak. Kenapa Rasulullah tidak marah? Mampu mengendalikan emosi di dalam hati. Malah Rasulullah mengangkat tangan dengan berdoa, "Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Ya Allah, berikanlah petunjuk kepada kaumku. Mereka berbuat seperti itu karena mereka tidak tahu. Artèna napa? Perjuangan menegakkan kebenaran è tengnga-tengnga masyarakat. Dhâddhi pengurus nang Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama, pengurus cabang Nahdlatul Ulama. Dhâddhi pimpinan bâdâ neng è dhisa, kapala dhisa bâdâ ka'ènto, dhâddhi pengurus takmir masjid, ta' kèra lopot dâri orèng sè senneng bân orèng sè ta' senneng. Mon sè ta' senneng makè dâ' remma iyâ la pagghun, ta' kèra ghâllu nemmo bhendher. Kadhâng ghi' sala melo, ghi' sala melo, tinggal. Sempen, ya. Mon bâdâ sè ta' cocok, tahan. Pola sè ta' ghellem, pola biyasa. Nga' nèka biyasa. Enga' ghulâ malem samangkèn ta' menutup kemungkinan kabbhi senneng. Bâdâ sè bâji', bâdâ sè peggel. Tapè anapa ghulâ ma' ngoso jâ la toro'. Makè ghulâ mangkèn ca'-kocè' bi' sampèyan, yâ la dingghâl, jhâ' ghulâ ta' ngèdhing, sampèyan ghulâ sè neggu' mik. Marè pangajiyân ghulâ ngallèya, marè sampèyan rasanè patobuk napa nyang sampèyan ghulâ ta' ngurus. Èpojhi sampèyan ta' kèra tamba tèngghi, èkocè'è sampèyan ta' kèra ghâgghâr. Sè penting ghulâ neng kanto marèn yâ la ngallè, kok la marè aghâjhi kawâjibhân èpennoè padâ jhâpo' kabbhi. Karna kadhâng ta' nemmo bhendher, Bu. Lanjhâng ghâllu pangajiyân ango'-ngo'an sè kassa', pandâ' ghâllu ango'-ngo'an kèya. Aberri' tangghâl dhibi', tor-ngator bâkto, dâpa' èparsiyappaghi, èyambâ', èberri' ngakan, molaè èberkatè, saompamana pola bâdâ marèn. Pola bâdâ, iyâ mon tadâ', alhamdulillah, rejekkèna abâ' molaè dhâmpang rè. Pangajiyân sakejjhâ' ta' sampè' sajjhâm, la ngallè. Sala. Sè ngabit ghâllu neng è budi ngoca', "Aroma manossa ta' radio rosak, ro ta' ghâllu mambu sakalè sè acaca." Kan ta' kèra nemmo bhendher, mangkana kaulâ ta' osa abit-abit, karna mangkèn pon lebbi sajjhâm sakejjhâ' aghi' toro'. Nah, kan sanèka. Jârèya pagghun ta' kèra nemmo bhendher, polana ghi' napa, yâ, padâ ghi' ngallè, yâ, padâ cè' manglo bân sè kassa', kan sanèka. Lha, nèka manossa pon kodhu siap kaulâ bân sampèyan. Padâ remma'a kodhu siap, tahan. Itu yang disebut dengan katmul ghaid, menahan amarah, menahan emosi, jangan ekspresikan, jangan keluarkan. Kalau perlu kita melangkah kepada yang ketiga, napa yang ketiga ka'dinto? Wal afina anin nas, ghellem nyapora kasala'an orèng laèn. Dhâddhi, mon ghellâ' ghi' ètahan, ghellâ' ghi' èsempen, tapè ghi' bâdâ salana orèng èandhu, mon samangkèn bukan hanya menahan, bukan hanya mengendalikan amarah, tapè sekaligus memaafkan kesalahan orèng laèn. Dan yang terakhir, mon bisa polè membalas kejelekan orang lain dengan kebaikan. Indah hidup kalau seperti itu. Dan inilah yang dicontohkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anapa ma' bisa sanèka? Karena cara pandang kita yang positif, sudut pandang kita yang baik. Mon bâdâ orèng ngoca'è kaulâ sampèyan, jhâ' angghep orèng nèka ngoca'è. Orang itu bukan mencaci saya, bukan memaki saya, tetapi membantu saya menemukan kekurangan dan kejelekan saya. Karena manusia sangat sulit mencari kejelekan diri sendiri, sangat mudah mencari kesalahan orang lain. Orang yang dikehendaki oleh Allah menjadi orang baik, Allah akan tampakkan kekurangannya, yang dari situ ia bisa melakukan perbaikan dan perbaikan. Dhâddhi kaulâ sampèyan mon èkoca'è ta' peggel, tapè kaulâ sampèyan aromasa perrotangan, karena barokana bâdâ rèng ngoca'è, kita tahu kalau kita ini masih jauh daripada kesempurnaan, masih penuh kalabân kejubâ'ân bân kasala'an, maka tidak ada jeleknya orang yang selalu berusaha untuk memperbaiki dan memperbaiki diri. Mon nèka sè ètegghu, nyaman odi', saè bân tarètan. Dan inilah akhlak Rasulullah, bilâ ètegghu kaulâ bân sampèyan, kita akan bersama Rasulullah di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang paling akhir, orang yang apabila melakukan kesalahan, dia langsung ingat kepada Allah dan dia mohon ampun kepada Allah, ia berjanji tidak mengulanginya lagi, dan ia yakin kalau sudah minta ampun dan berjanji untuk berhenti, Allah akan mengampuni, karena tidak ada yang mengampuni dosa-dosanya selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah calon-calon penghuni surga yang akan bersama dengan Rasulullah, dan akhlak-akhlak tadi ka'dinto ditampilkan begitu tepatnya, begitu indahnya oleh Rasulullah untuk menjadi pegangan bagi kita semua. Ka'dinto pamator, bilâ bâdâ sè lerres pètojhuna Ghustè Allah, mandhâr bâdâ barokah manfaat, bilâ bâdâ sè sala kabudhuwân kacangkolangan dhân kaulâ nyo'on pangapora sè sobung bâtessa. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita taufik, kita. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك الملك فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا. اللهم يا ميسر كل عسير، يا جابر كل كثير، يا مغني كل فقير، يا مأمن كل أمير، يا صاحب كل فريد، يا من لا يحتاج البيان والتفصيل، حاجتنا إليك كثيرة وأنت عليم بها وبصير. يسر لنا كل عسير، فتيسير عسير يسير، ونسألك التيسير، معافاة في الدين والدنيا والآخرة. يسر لنا أمورنا، بلغ مقاصدنا، حقق أماننا، رجاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا ما علمتنا، اللهم علمنا الذي ينفعنا، اللهم فقهنا فقه أهل قرابة لنا في ديننا. اللهم وفقنا وفقهم لما ترضى قولا وفعلا كرما. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق إنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها إنه لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. هدانا الله وإياكم أجمعين، والله الموفق إلى أقوم الطريق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya, yang dirahmati Allah, mudah-mudahan.